Ndiav kuon guangv laangz oc, norm laangz. Norm laangz maaih mienh camv oc naaiv. Ndiav kuon guangv laangz nyei buonc lingh. Ndau dauh nyei muoz-doic naaiv dauh aqv, duqv lui maeng dauh aqv. Ov, mbuo deix lingh se hnyangx zuangx nyungc mbiauh nzueic nyei oc. Yie zoux a'fangx njang hnoi bungx faaux ndau YouTube bun lomh nzoih muoz-doic hiuv mbuo naaiv deic-bung maaih mienh hnangv. Gorngv meih mbuox heuc la'haic orqc. Yie gorngv mbuox haic mv nangc jangx sic lorqc. Laaic mv jangx njang hnoi, yie lorz muoz-doic mv hiuv bieqc meih biauv bieqc hnangv dorngx ni. Mbuo naaiv mbiauh zuoqc ndaangc, yie mbuo jiex hitv hnangv ndau ndunh hnangv. Mv nangc zuoqc. Njang hnoi mbuo duqv faaux nyei channel. Mv deix maeqv benx maeqv oc. Aav dangh maeqv daaih nzuonx mingh buonv aqv. Mienh sieqv yiem Ka'lengc Guanh, mienh jangx yiem Ka'lengc Guanh. Mv juangc yiem mv kuh nziaauc naaic. O, ih hnoi mbuo gengh gatv mbiauh, yie mbuo mv gaengh duqv gatv haaix nzauh loh. Hnangv naaiv ziouc benx aqv, da'faanh duqv naaiv. Zuov daaih yie daaih tengx gatv i nanv. O, naaiv dorngx mienh laangz se mbuo mienh se kuh nziaauc. Njang hnoi muoz-doic lomh nzoih jiex yie daaih norm laangz nziaauc. Mbuo daaih baaux nzung baaux diuh bun yie nqi bieqc naaiv, njang hnoi yie bungx bun lomh nzoih muangx. Mbuo deix dongh ninh gorx aah, baaux diuh nzung bun yie muangx oc. Njang hnoi yie bungx faaux nyei channel, yie bungx faaux bun mbuo lomh nzoih mangc aqv. Huaav maengx guanh maaih sieqv dorn nzueic ndeic oc, dangh jiex huaav mingh guai. Yungz gaax, yungz gaax haaix ndongh loh. Naaiv maaih camv haic, nziex tengx mbuo gaatv dangh mbe oc. Mv haih biauv-ziouv heuc aqv. Haih biauv-ziouv heuc ziouc zuqc tengx aqv. Mv nyaiv oc. Mv haiz ndau sieqv haic nyaiv aqv. Mbiei hnyouv fai.